Rasa enaknya sendiri. Yang itu deh. Air panas itu mau berendam air panas. Datang aku mau Malam-malam. langsung, aku mau langsung berendam air panas. Nanti kalau kerudungnya berapa? Jadi kalau berendam nanti bisa. Ya udah nanti kalau nanti mau berendam yang kedua kalinya, nanti pakai kerudung yang. Mama mana mas? Panas banget. Itu kan mau dibikin konten nih. Iya, ayo. Mas jadi mau makan? Enggak, Mas mau ke rumah, mau tidur aja Udah tidur dah. seperti bayi. Ngemil aja ngemil dah. Enggak. Ngapain Pak? Rekam gaya lagu. Solo Pasir Koja Soroja. Kita mampir beli susu sore. Solo gitu.
Dulu ya di. Iya kan yang turun terus. Heeh. Oh ini lagi sono lagi. Tembus lagi. Ya, Bang ke kamp. Di bawah. Iya, di sini tuh pendamnya tuh. Oh, itu yang itu. Iya. Oh. Ini musola apa toilet musola ya? Pintu. Ini ya, Bang.
tiga empat kosong ini. Ini kalau ordernya satu kafling misalnya buat bawa 2 tenda masih bisa. Itu udah jebol. Dia nggak bisa dilewatin. Udah. Coba ke sana. Sini kecil banget segini Pak. Ada rasanya nggak? 1, 2, 4 ya. Udah cokok. Tuh jongkok. Lu. Empat ya, sama yang itu ujung. Kayaknya udah lama nggak buat event kali. Ini ya boy. Nggak usah, nanti. Mau ke toilet. Ayo sono, lurus. Sama aja kali yang kata makan. Oh iya. Sunda putih. Putih, sunda putih. Gue deh sampai sini gak ada tangga lagi deh. Emang? Jangan enggak semuanya. Papa coba tanya papa. Gak ada lagi. Oh ada tangga lagi nggak? Ya. Ini ada tangga nih. Ada. Terus itu papa jongkok. Oh, ayah. Sepinggang. Berarti semeter. Enggak, ini ada di kita.
90 cm ya. Ya enak ya. Udah di. Ya nggak segini nih. Aku mau pegangan. Kalau enggak besok butuh. Besok aja. Coba. Aku juga di sini di. Wah, kayak private ya. Uti duduk sana. Rasakan kita tenang. Ayo, Askan, berenang ke sini. Uti cuma bisa lihat. Tungguin. Pegangin. Ya. Dede, ayo. Ada kamera di sini di. Dia mah ketakutan dari kecil, ketakutan. Biar nanti di. Papa jangan jongkok. Pas ini. Oh, yang ditarik. Papa nggak boleh ditarik. Nih, nih. Biar bisa. Udah. Kau kepikir. Ayo, bisa lagi ya? Yuk, gas. Seru.
Berenang gitu. Berendam mulu. Masuk angin. Si dulu bosnya enak ya. Belum Sambil itu. ngemil-ngemil. Masih apa namanya? Pokok Kuku. udah papa di sini aja. Ntar lama-lama enggak, Bos. Ini cemplungin ya sebatinya ya. Biar dingin. Papa ya. Wih. Wih. Mau main balet ketemu ya. Balet ya. Kagak, Wih. Dua kamu ya. Masih naik. Ambil yang mana ya, Bil? Awas ntar jatuh. Iya malah gede betul. Nung sini aja Nung. Kamu kegedean itu. Tar lagi dong. Set jatuh. Tar lagi. Udah biarin, Pak. Barang aku ya. Bukan taruh di bawah gini aja bang. Aku ini Ini lah. kelematin dulu. Daripada digigit, daripada di itu ya. Nung. Tunggu. Oh, yuk. Suasana pagi guys. Mimin tadi rendam ini badannya. Pegal-pegal hilang nih. Tutup ya. Kafe. Ditutup. Yang sedang ya, nggak terlalu panas ini. Oh, dikuras mah. Dikurangin airnya ya. Oh, dibuang ke sono yang bawah. Mami, yuk. Kalau dari potensinya sih sangat potensial ya. Dia ada camping ground, ada glamping, ada kolam rendam air hangat, musola, toilet bersih. Cuman ya emang kalau kompor kan kurang ini ya, kurang deket ya. Kompor itu di tengah-tengah dan jauh dari toilet. Nah kalau ini aula, cuman info pengurusnya sih tertimpa pohon ya, jadi kondisinya seperti itu, terbengkalai. Di kolam 3 yang dikeringin, toilet, musola bersih semuanya, nyaman. Ya itu agak kurang terurus ya, seolah seperti itu. Kalau pengurusnya sih sangat respon ya, bagus ya. Kita komen beberapa kekurangannya juga, kasih input sih, kasih masukan ya. Kalau para campers itu kan sangat ini
sangat suka lah kondisi seperti ini. Memang ada beberapa kekurangan, itu sangat bisa diperbaiki. Aulanya hampir roboh. Mungkin butuh budget buat renovasi ini kali Bun ya, kolam rendamnya, terus mungkin aulanya juga perlu direnovasi lagi. Terus beberapa toilet harus ditambah, mau nggak mau. Nih kan bagus nih tuh, bagus. Iya sayang, iya.
Inilah momen seorang ayah Nih, kaget juga bisa ketika gitu, melihat Pak. anaknya yang jadi prajurit TNI dan pulang tiba-tiba menemui ayahnya yang sedang mulung tersebut. Padahal awalnya anaknya tersebut pamit dari rumah pergi merantau, tapi tak disangka anaknya tersebut terdaftar sebagai prajurit TNI dan alhamdulillah lulus jadi abdi negara. Inilah momen seorang ayah kaget ketika Gak bisa ya, orang gak dinyalain datanya. Itu rekod yang terakhir yang bisa. Hati-hati. Hah? Udara nggak? Coba lihat. Oh, lupa dulu. Air cleaner. Bawa itu nggak? Serokan. Tapi tutup botol aja. Ya udah pakai tangan di sini dulu, mama kayak gitu tahu. Pakai tangannya ditangkap gitu. Kan cewek kan itu namanya. Ya coba. Cewek. Sebentar kalau ini panjang. Buat. Di situ juga ada. Di situ juga ada. Iya banyak gede-gede ya. Coba mas di situ ada bukan. Bukan kamu harus jatuh, kamu pakai tangan dua. Ini depannya dong. Dia sekali beranak kan banyak banget, Mas. Beratus-ratusan berarti itu. Ya Allah, jadi mama Juga dong gede. Gini nih mama dulu nangkapin. Tuh, itu nggak ada. Yuk. Gini mama nangkapin. Wah, Nah, tapi ini kopi udah. nih mama dulu nangkapin begini kak. Taruh di mana tuh? Jago Mas, Mama ya. Plastik ini plastik. Kodok-kodok. Botol mana? Botol mana? Itu udah. Kita aku ambil dulu ya. Aku ambil dulu. Teman. Aku ambil dulu. Teman ya. Aku ambil dulu. Itu mas nangkapin dulu mas mama begini. Oh, mama nangkap.
sama mobil ya? Teh pelunasan Wijohani. Hah? Yang penasaran sama Burayot Lekas Garut. Yang penasaran, iya. Tapi mau beli yang kecil 20.000 atau Ramai juga ya. Dia berkata, saya mau 2 bantal diikat di punggung saya. Dengan 2 bantal, dia hampir tidak merasakan sakit apapun. Dia lalu menoleh ke orang Indonesia dan berkata, kasihan sekali kamu, nggak ada bantal lagi. Saat giliran orang Indonesia, petugas itu berkata, negaramu sangat indah dan saya senang berkunjung ke sana. Kamu boleh minta 2 permintaan. Orang Indonesia berkata, oh terima kasih petugas. Tuh, Papa, pencet. Papa, Wih, 39 menit lagi ya. Ya. Berapa menit lagi, Pak? 39. 39. ngapain dia ngetap? kirain ngetap masih. Ini udah sampai Grand Wisata. Iya sayangku. Ini Mas mau cas dong, baterai Mas. Nih, Soalnya nanti main toko es krim ya sama Umar. Pasti Umar nggak mau yang